alah, eh. Jak patang cari pitih dak dapek-dapek doh. Ah, tu ya. Main togel. Alah diota lo dek bibia. Jambret patang. Pitih ka 2000 alah dak ado dalam tas doh. Dak kanai longkang kapalo den sudah, kapalo botak kanai longkang lo. Baa lah mendung ari, ka main layang mah. Weh, tu si Bes nak. Bes! Hoi! Eh, yo! Ah, si Tegar. Cak den ota paja leh. Mumpung dak ado pitih kan. Pura-pura ilang ingatan lah den. Woi, manga sikang cak jomblo, Jang? Siang. Weh, sia-sia, aden Tegar, Mang. Kok den di ma kini ko? Den di ma, api yang duduak siko surang tadi? Ndak paja? Dak kenal amang doh. Eh, dia lah paja ko. Biaso ndak tahu lu, ndak ilang ingatan paja bantuak mah. Ah, biaso urang ilang ingatan, tokok palo sehat kali kan. Ah, ko ado batu bata, langkang pulo paja kali kan. Baliak longkang palo den. Patang lah kanai longkang jo bansin, kini jo batu bata lo. Tabola lo batu lo. Baliak longkang den. Yang bantuak urang-urang lupo ingatan lo, sayang. Juliah den motang tadi. Iyo, Mang, tukang asam mangota-ota lo, dang. Kanang kanai idi lo. Tukang asam ka ma lo lari tukang asam, dang, ko? Tukang ota ka ota-ota, itu baru batua. Wah, ndak tukang asam namo. Eh, suko-suko den lah. Den pitih sadang banyak, sadang sanang den kini ah. Eh, iyo banyak pitih, kawan? Iyolah, banyak pitih den kini mah. Eh, sakik ilang sakik palo den ya. Ah, iyo banyak ah, salang pitih lah. Eh, ndak den, Mang. Eh, capeklah. Ndak den. Eh, capeklah, aku ni paralu pitih bana. Tapi ko ndak ganti doh. Kan kredit kolor alun lo basambuang lai doh. Sita kolor den ko barang. Bara urang tu? 50 aja mah. Iyolah, pulang 50 ah. Indak sita kolor den kan? Ko? Ko 5000 duo dah mau, ndak 50 doh. Pitih den di ATM. Eh, Mang. Iyolah, dah ado. Sadudak aja. Jan lupo ganti tigo kali lipek. Tigo kali, ya? Iyo. Iyolah, Mang. Sadudak aja. Kasih, ya. Pak, urang. Pak, minta pitih, Pak. Pak. Pilih apo ni? Eh. Pak, Pak, minta pitih, Pak. Alun makan tigo hari, Pak. Urang sini, Pak, den, deh. Tak ado urang elok di dunia ni doh. A few moments later. Pak, minta pitih, Pak. Pak, Pak. Luah, luah. Pak, pitih ang. Luah. 2000. Ah, ko nyo. Mati, mati pun berharga. Pak, pitih ang. Pak. Yo. Mati nyo, Mang. Oh, tampan rancaknyo. Sakong buruak. Aja tadi, ang kecek den buruak. Baru tahu dah, baru tahu ang den buruak tu. Bara den ko, eh? Hah? Di pantang. Kamu kingkong, Mang. Ah. Weh! Paja, baju dicabiak, ikut saya. Arang. Hah? Alah, kecek paja. Ai, ko baso binatang ah. Tahu den ah. Huk, huk, huk. Alek ko, Miang. Tahu dah. Den pitih den banyak, utang dak ado, paniang lah dunia, Miang. Eh, mirip kan? Mirip bana. Bulek tu lai. Iyolah, cari lah. Eh, Oh iyo, piti kan sudah banyak, wah. Yo, tu. Ang ka maambiak piti dak? Yo, baa caro? Main judi lah. Lesu, Miang. Eh, tok kini ko dak ado. Daripado dak tabuang-buang piti ang. Ayo lah, pek lah. Main lah. Lah, itu nah. Lah, lah, ngang pek tak. Eh, lah. Lah. Ang deh, aja nang pamainan tu deh. Jadi. Oh. Eh, manga den jak deh. Apak pulang dari Prancis, arati tu baso. Tah, tah baso. Are you, are you, are you. Hobi den lah. Baso hewan di. Ha, lai arati den kan. Hok, hok, hok. Eh, manga den jak deh. Eh, tampek lapang lah. Lolok den leh. Anak pikir cepat dulu. Areh. Kok jadi tu ah? Kok main ah? Rajin, Piang. Rajin. Yalah. Eh, jauah. Sabotak je lah. Sanang. Ah. Eh, lagi manga siko lolok-lolok. Ko ampia urang duduak-duduak lolok ang siko. Eh, itu lah. Apak ni maliek Prancis ang nah. Hobi den kama doh. Tamasuak are you, are you mah hobi den nah. Tu siko lolok dia, sampai sajuak lah dang. Bahaso Prancis malu ado are you, are you dang. Bahaso Prancis tu sawadikap mang. Sawadikap, sawadikap apo jang lah? Iyo, Miang. Are you, tak tahu dang lo. Are you, Miang? Are you, are you? Ngang ko? Ayo kau main judi, teh kan? Judi? Iyo. Ai, saketek banyak ini lah. Cuman mainnya duo-duo lo, Miang. Tak bisa tigo kali dah. Eh, tu manga nang? Acili je kami main lo. Yo. Siapa tahu si Bibi lewat dah. Oh. Jadi lah. Oh, lah. Omang lu ah. Lah, main lo. Nah, lah. Konyo, kawan. Konyo. Ni judi ang, wah. Iko judi zaman kini, kawan. Iko anak-anak main, wah. Aduh, urang main. Ang ketinggalan zaman. Ang ketinggalan zaman, berarti tu. Ni, mati lah, lah. Udah main gua. Ah, main lagi, Bang. Lah, awak main dulu. Ah, taruih, taruih, awak. Mati, ang. Bang. Ha. Gadang iko, Miang. Samo gadang yang pak dang, ha. Iyo, Miang. Iyo, Miang. Iyo, Miang. Ha. Wah, Pak, nak, nak, tak sekolah, tak sekolah. Cik deh. Ha. Jangan masuk sekolah. Dak, kira banyak ni. Wah. Nyo duo gua. Ha, ada ko, ada ko. Ha. Tak. Sudah. Tak, Miang. Sudah, Pak. Ha, sia manang? Manang den, Miang. Nah, baju. Gadang punya den, Miang. Oh, iyo, gadang, gadang ketek ya. Ketek. Ah, nang, nang. Eh, yalah, yalah. Yalah. Satu. Ya. Jalan, jalan, Cia. Permulaan, permulaan. Engkau ya. Ada lah. Ah, banyak deh, banyak deh, sampai. Sampai, ya, Miang. Banyak, banyak dah. Ah, iya dah. Aduh, dah sampai siko. Siko, ah. Oh, duto, ah. Nan caliak, Miang. Eh. Ciek. Ah, naiak, Miang, naiak, Miang. Iyo, naiak je dah. Eh, baru sabar tu, Miang. Iko janjang patah. Lah isa doh. Ko kamari lah. Aduh lah, kurang gigi dulu lah. Ndak bisa doh, Miang. Aku lah dilema. Eh, patuah lah kecek den, den manitias ko. Bilang ah. Ah, ampek lah. Oi, iyo, iyo. Mana, Glenn? Kuah, kuah lu ni, Bisen. Gembel mana, Miang? Balik bantuak gembel panjang, oh. Hah? Mulia, Mang. Eh, ang ndak tahu setelan zaman kini dang tu, ha. Ah, seksi dang, ha. Seksi, seksi. Iko nampak baru seksi tu. Ko kami ka bajudi, ha. Ah, satu dak. Aku iyo juo ang satu. Judi. Iyo. Jadi, tidak banyak kini, ha. Ah, tidak nak. Mantap, banyak itu. Aduh, dah lalu. Ah, terima dulu, dah. Eh, asli bintang, Mang. Asli, Mang, sing emis den tadi, Mang. Kau tu, ah. Sabar lu. Nah, itu ya. Paling pasti manang ko. Aku den manang lain, den dah, ah. Tak ada cerita lo. Ah, ampek dong. Ah, mati, mati, aku di ampek. Ah, kayak Ayo. Ah, mana macam. Matiang bodoh. Lah, lah, dia main lah. Iya, pasang ada main. Ada main minum lu, ke balik, lihat, lihat, lihat. Matiang. Kalan kalian, kau lihat lah. Ah, main buang. Tadi lah main orang banyak piti lah. Halo. Ada, ada, ya. Halo. Ah, yang banyak piti lo. Ah, limo den dang. Ciek, duo, tigo, ampek, limo. Anam den dang, ah. Iyo den dang, ah. Ah. Ah, kali yang masih kau, Mang. Tang kau dah deret dang, ah. Buliah itu, Mang. Pek. Pek, eh. Ciek, duo, tigo, ampek. Ah, anam dang, eh. Ah. Anam dang, ah. Wah, ngecek dang, Mang. Naiak dang, ah. Oi. Wih, kingkong lek. Bapo lari, eh. Eh, menang den dah. Untuak den piti ya. Ai, sakayu den nah. Ai, menang den. Oh, piti banyak. Nganggo. Nampak dang, wah. Judiang, eh. Ih, balong, eh. Mang, mang, nang. Jadi den menang nang, wah. Dari mana tu menang, Mang? Ih, dari situ nang baja lari nang, wah. Ada yang tian? Ai, tiang. Wah, anu saku, ah. Ah, apalah, gas. Oh, salo. Masih botak dia tadi, Bu. Kabur. Pelah. Abang lu. Ui, patut. Lari badan jalan, Bang. Hilang anam, eh. Ha? Apa anam? Anam dah. Mana anam? Anam, anam. Ayo, dah. Wah, mana yang tak lain kau? Emang, kan. Wah, cik. Ah. Woi. Dah nampak dah, dah, dah. Dah nak, Mak. Yang panjang bibia, Mak. Ini habis juga. Ini lari ni, Mak. Lari? Ya, tu ah. Kok ngalih kau? Tak ada main lah. Main biasa. Biasa lah tangga. Main biasa, main biasa tu piti tu, ha. Olah bajudi kalian ko ya. Judi-judi aja, Mak. Mana judi? Mana judi, Mak? Piti aja, bali makanan kami dia. Iyo. Urang gaek kang otak-otak. Aden lah dulu main ko pado urang mah. Tu aja bapiti-piti. Astagfirullah. Awak masih mudo, cuman lah main judi. Urang tu karajo ko ndak dapek piti, ko dak bajudi. Ingek doso. Piti potong lah. Oh. Iyo. Aku kesempatan deh ambiak piti ko, Bang. Ado berang aja aja lu. Aduh, judi, Mak. Iko main anu, mo. Aduh, dek. Iko anu, anu bajudi ah. Ndak salah roh. Walah, masih mudo lah main judi. Wah, bajudi kalian dia. Wah, aku ndak elok untuk masyarakat ko, Tek. Woi, ko nan kecek kalian, Tek. Wah, sebagai anak muda, ko harus memberi contoh yang baik untuk masyarakat, leh, bidang. Oh. Aden non tujuah aja. Aduh, doh. Tujuah, tujuah deh, Tek. Pas ko piti lo, den karton lepak jorong ko sebagai barang bukti ko. Ah, inyak. Oh. Paja main tu, Tek. Kecen kalian ka pajorong. Eh, Tek, wak kecen ka pajorong tu, Tek. Dah, wak pamit dulu, Tek. Eh, Tek, ah, wak kadun paja dulu. Dak biko, dak bisa dibiayang ko, Tek. Wak kadun caliak, Tek. Pamit aja, Tek. Ah, iyolah, elok-elok deh. Iko ko ado, ah, agiah tahu, Tek, deh. Ah, tu, kalian contoh si Bed, wah. Ah, elok santiang, eh. Sopan yo lo. Kok ndak, kalian, ah, main judi kalian. Wak masih mudo main judi. Oi. Bagunjiang kalian, ndak kan, kecek den? Iyo, Tek. Wah. Lah, den cari anak den lu. Jan kalian lanjuin lu, lai. Ndak, ndak lah, tutuik, ha. Ndak bubar lah kalian, lai. Iyo, bubar, eh. Ah, iyo, iyo. Bodoh lah main judi kalian. Anak-anak ngango. Ndak dapek dia nak lanjut deh, piti judi tadi kan. Ah, cari duit di situ lu. Ai, lo bangket jago mah. Larin piti dia. Ah, tu nyo. Ai, cari nota ya kan. Cen si Mirna sakik. Hai, iyo. Nota aja dia. Ah, lomak nyo piti ko. Weh. Weh. Eh, den paralu piti ah. Si Mirna sakik, Dang. Serius, Dang? Iyo, Mirna sana ada dah? Iyo. Patah sehat-sehat je, Mir. Tadi tibo sakik situ, Dang, ah. Tu, den paralu piti kini, wah. Baiklah. Oke, oke. Eh, piti tadi ado ni, Mir. Piti tadi, piti den, Dang. Boleh bajudi-judi kalian ko, ah. Padang urang. Inyo sakik stroke den. Den tambah lah. Lai ibo jaleh sanang doh. Lah. Masa iyo dah sanang, nan tu abih piti den kah? Eh, sanang doh. Eh, agiah lah, eh. Ah, tu ah. Ya, abih piti den. Lah, den bawa lah. Yo, sakik urang. Ah, tidak lah. Lah, yang elok-elok mau beli tadi. Yo, sip. Namo paja. Namo paja memang, aku paja aku apa? Dapek piti den ah. Ma dapek ang dah? Nota si dia dah. Bodoh. Icen si Mirna sakik dah. Oh. Mako lagi dah ah. Ah. Alah dah mah. Uh, si Bet bodoh. Bodoh, bodoh. Kurang sakik aja. Ini kena pakai lah. Mama, ini kena pakai. Pakai lah. Sudah lama lah. Pak, tak, Pak. Action! Ajang kecil pilik Prabu ni. Ah. Siapa? Aku siapa? Aku siapa?